Uroe nyoe di Aceh kembali mencuat salah satu, Teungku, ya, oknum daripada petinggi negara, pemerintahan, menteri dalam negeri, berani, Teungku, icaplok Pulau Aceh. Nyan hai kuseumiké keu. Neuseumiké droeneuh siat. Nyang keudum berani ka. Tapi lôn tuan keuneuk mengingatkan di sinoe, Teungku, beuh. Banyak-banyak menyerang pemerintahan hari ini. Lôn kon lôn bela, Teungku, tapi beuneutuoh sejarah. Uroe nyoe kembali mencuat masalah pulau. Ka ipeugah nyan diwoe kepada Sumatera. Neupelajari siat pajan ka kasus pulau nyan. Dari 2016 ka masalah nyan, jadeh han jadeh, jadeh han jadeh, jadeh han jadeh. Pakon bak masa pemerintahan Mualem hari ini digembar-gemborkan? Banyak orang-orang yang tidak senang masa kepemimpinan Mualem laju disudutkan. Mualem selama hidup 100 hari kerja ka ipeubloe pulau. Kon masa Mualem. Keu meusiribèe péng hana kupajoh, Teungku, beuh. Bèk tantang kuak bela po nyoe, kuak bela po jéh. Tanyoe bèk lé jeuet iadu lé gob. 2016 ka kasus, kalaupun iya pulau nyan, Teungku, ka jatuh kepada lingkup Sumatera. Coba lihat siapa yang memimpin Aceh 2016. Cilok. 2017 soe pemimpin? Hei! Bak ipeugah lé Mendagri uroe nyoe, kalau Aceh mau menggugat, ya kita persilakan. Hana peureulèe gugat, hai carapèe hai, hana peureulèe gugat. Memang atra Aceh. Droeneuh bèk mumang, Teungku. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Keu ka icak that ku, padahai sakét ku nyoe, nyoe mantong sakét ku. Tapi meunyoe kupeugah masalah icaplok, Teungku, mulai lom jak rong-rong atra Aceh, ikei puléh sakét ku malam nyoe, insya Allah. Kôb sakét, Teungku. Kalau mau gugat, hana gugat. Nyoe na rekaman malam nyoe, na rekaman. Mudah-mudahan rekaman ini nanti bisa tersebar sampai ke pusat Jakarta. Tolonglah! Bèk tiep-tiep goe ka mita paké ngon awak kèe bansa Aceh. Bak ipike peue, karena GAM sudah bubar. Karena senjata telah dimusnahkan. Hai tanyoe Aceh hana peureulèe beudé tamuprang, ho ka bansa kèe bansigom Aceh. Nyoe meunyoe hana tem beudôh kali nyoe, neujok Aceh-Aceh keudéh keu Jakarta, ngat tiak lihat hai keudéh saboh-saboh. Nyoe keuh kali nyoe, Teungku, ini peluang besar. Hebat raya Mendagri nyan pih jih. Muphom tan duek keu menteri, duek jih kajak caplok keunoe caplok keudéh. Ka trok gubernur Sumatera nyang ijim kerja sama, alah hai kingkong. Kiban kerja sama lé, waras tidak? Ikei siapa hana waras lé awak ka? Meunoe lah, meunoe lah, meunoe lah. Ya. Malam nyoe ilôn kuék pesawat. Malam nyoe kuék pesawat. Kutreun ju keudéh u Istana Merdeka. Ha, Istana Merdeka idéh. Kutreun ju kumeurumpok ju ngon Bapak Presiden, Bapak Prabowo, kupeugah, "Nyoe Bapak Prabowo, Istana Merdeka nyoe takelola dua teuh." Ai teupeue kainan. Pakon gob bisa itamong u Aceh ilakèe kelola, ada hak apa Sumatera tetap ada Aceh? Putra, terhadap tanah perbatasan Aceh oleh Sumatera ada hak apa? Peue ka hebat that kepada Gubernur Sumatera, tolong ingat. Neucamkan bahasa lôn, kèe gohlom yo keu ureueng. Atau memang hana muphom nyoe, mi lôn lakèe meu'ah jeuet. Maksud jih nyoe bahasa-bahasa awak nyan jeuet lé. Nanti meunyoe kupeugah bahasa tanyoe, awak nyan hana muphom. Awak nyan dengeng bak dakwah dong tu game, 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 game. Hana muphom. Ya, saya ingatkan kepada Gubernur Sumatera, kalau memang kalian sudah habis kerjaan, jangan kalian caplok, yaitu tanah Aceh, Pulau Aceh. Bèk kacaplok. Kalian urus saja Sumatera, masih banyak yang belum terurus. Nias, Danau Toba ka peubereh. Bèk keunoe kacaplok ma keu kapike ikan nanggroe nèk keu nyoe. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Kajak woe keudéh ka patéh kèe. Nyoe kupeugah bèk kapeutimoh konflik barô. Jangan kalian cuma taunya meurong-rong atra nyang kana, kajak lom keunoe u Aceh. Kami rakyat Aceh tidak tinggal diam. Kalau kalian tidak percaya, coba-coba sajalah. Ha? Kali ini kami akan mandi darah. Kali nyoe akan kumanoe darah. Cicok. Atau kalau memang kalian memang keturunan kalian itu suka caplok pulau, kalian haus mau makan pulau-pulau orang, oke. Saya kasih jalan kepada kalian. Ada di Bireuen, kajak u Bireuen. Nanti kalian ambil nomor HP saya, kalian telepon, kalian datang ke Bireuen. I Bireuen kok jai pulau hana kupakèk lé uroe nyoe. Kacok keu awak kah, termasuk Pulau Kitun, hinan Pulau Ara, kacok keu awak kah ju deh. Pulau Seuna, peue pulau lom, Pulau Iboh, kacok mandum. Nyoe pulau si nyang na deuh awak kah si eumpeuen. Ada potensi ya, rakyat Aceh di mana pun kalian berada, kalian ingat. Itu pulau-pulau yang dirampas oleh Sumatera lewat yaitu surat Mendagri peugah. Bèk neupeuleueh Teungku, ada potensi migas yang terbesar bak pulau nyan. Maka ilôn jameun kon lam dakwah ka lheueh kupeugah. Droeneuh bèk yo neuh. Asai geutanyoe sapeue pakat, sapeue kheun, insya Allah, Teungku, insya Allah gob hana beurani, hana beurani. Uroe nyoe peureulée Teungku tapeusaboh droe teuh, satukan keukuatan Teungku meutuah. Di mana pun akan kita terjun, akan tatreun bersama nyang pulo geutanyoe bék capluek lé gob. Kepada kalian, wahai rakyat dari Kabupaten Aceh Singkil, bék kapeuleueh. Bék neupeuleueh, neubeudôh Teungku meutuah, neubeudôh. Demikian intansi-intansi pemerintah, nyoe wajéb bangkit. Wajéb! Kalau ini tidak diselesaikan, maka punya peluang Aceh merdeka. Setuju? Setuju lé? Ikei bék teunginggi lé, kutanyong setuju. Meunan. Nyoe meunyoe reuncana Teungku meutuah, boh nyoe kulakée meu'ah. Meunyoe reuncana kupeusaboh ureuëng kali nyoe keuneuk cok referendum keudeh u Banda Aceh, kira-kira na soe jak? Na soe jak? Keuneuk yakin ku, hi-hi PKH tu meunyoe. Maka jih bansa lôn, lôn ka teumakot, ku, lôn ka teumakot, Teungku. Jikalau tiba masa kita menghimpun kekuatan semua rakyat Aceh, bangkit, Teungku, untuk mempertahankan tanoh. Teungku, han maté donya, han syahid donya akhirat, han syahid donya akhirat, tapi pahala syahid meurumpok, Teungku. Pahala syahid meurumpok, bék teumakot droeneuh. Nyoe keuh nyoe hasil nyang cukup luar biasa. Ka lheueh icapluek PT Arun. Pupuk Iskandar Muda, Mobil Oil. Dek na nikmat ka abéh icok Teungku lé awaknyan. Nyoe uroe nyoe reuncana keuneuk icok ipat migas itu Teungku meutuah. Menurut perkiraan dari pemerintah Arab Saudi, na iteubiet minyeuk sekitar 1,7 triliun barel. Kon pura-pura Teungku. Nyang ka isorot lé gob. Memang kon jinoe Teungku. Meunyoe jikuras minyeuk nyan leubeh kureueng masa pakai 15 thon leubeh. Meulimpah ruah keukayaan Aceh. Bék neutem Teungku, bék neutem. Nyoe apapun cerita, tetap tidak. Oh, kata Mendagri. Baik peugah lé Mendagri, ini bisa kita bicarakan. Tidak ada bicara. Man peureulée tatanyong bak Mendagri teupeu that, "Pak, neusi peugah that, neupeuleumah jumoh that, soe peubloe keu droeneuh? Soe peubloe pulo nyan?" Nyang peureulée taselidiki Teungku meutuah. Maka jameun kon ka kupeugah Teungku, diam-diam ada pengkhianat lam nanggroe teuh. Diam-diam ada yang menjualnya. Kalaupun itu dijual, siapa? Soe nyang peubloe? Tanyong kembali. Ataupun memang dicaplok sepihak? Ya? Urgensinya apa? Jika memang pulau itu punya Sumatera, Teungku, merujuk kepada Juli, buleuen Juli 1956, itu ada peta. Meunyoe hanjeuet geutanyoe berpegang kepada undang-undang yang merujuk Juli 1956, hanjeuet, ayo kita atrek ke belakang. Thon 18, thon 17, ci eu siat peta nyang ipeugét lé Belanda nyoe. Aceh tidak termasuk nanggroe nyang dijajah lé Belanda. Bék salah-salah sejarah nyoe, hana. Itu Pulau Jawa nyang itamong agresi keudua Belanda di tahun 1948. 3 thon menjabat Soekarno, kon bék lé jeuet kupeugah bab nyoe lé. Ku lagée-lagée hana teunang teuntang gob, putra ya teuntang. Ya na hai bi lé PKH. Meunyoe hai bi PKH hai, na PPKI ni ka jeuet. Lôn Teungku meunyoe teunggik-nggik meunoe hana can Teungku. Itu mé habéh saboh-saboh nanggroe, dicok mandum, dicaplok mandum nyoe. Bék, apapun cerita beuneutem Teungku, beuneutem. Maka jih lôn kon, saboh-saboh pikiran tinggal. Ini ada peluang, karena ini kan, Menteri Dalam Negeri sudah menciptakan konflik baru kan. Artinya dia kan sudah melanggar Undang-Undang Perdamaian Aceh yang terjadi di Helsinki lewat Memorandum of Understanding. Ini sudah dilanggar, sudah dirusak. Apa memang gara-gara Martti Ahtisaari ka meninggai, ka maté? Lalu kalian mau merusak perdamaian Aceh? Oke. Ya, tareuloh sama-sama aju, tacok buku-buku MOU, kayue lét mai keudeh buku-buku nyan. Bék pakai lé perdamaian. Meunyoe perlu menjaga perdamaian antara pertikaian Aceh dengan GAM, turun tangan. Bapak Prabowo, tolong ambil sikap, Pak. Nyang menteri droeneuh hanjeuet keureuja, pindahkan. Bék ngon gara-gara seorang menteri mampu menciptakan lom konflik di Aceh. Gob barangkasoe ureuëng ék uroe nyoe mantong yo kepada Aceh, ku mantong yo. Walau tanyoe pih lagée-lagée sembén sigoe-goe taho tagrup, keunoe tagrup ni, tapi ureuëng yo keu Aceh. Maka jih beuna komitmen geutanyoe Aceh Teungku meutuah yang berbahagia. Bék yo tu. Apapun konsekuensinya, jangan pernah takut Teungku meutuah. Jangan pernah takut. Ureuëng syiek lôn, lôn na bacut himbauan. Na bacut himbauan kepada bapak dewan-bapak dewan di mana pun kalian berada, nyoe neudeungoe biôh haba nyoe dari adoe droeneuh. Kon lôn peurunoe droeneuh, kon. Tapi ini ada salah satu metode, metode Teungku. Apabila atra nyoe tetap berlanjut, oleh Mendagri, han dicabut pernyataan nyan dan terjadi bahwa pulau nyan tetap kembali ke Sumatera, maka kalian, hai Bapak Dewan, baik DPD, baik DPR RI, baik DPRA, DPRK, semuanya dalam instansi pemerintah, dalam urusan kepemerintahan, neutarek diri tiga tu. Neutarek diri, matikan lampu pemerintahan untuk Aceh. Game! Keuneuk tiga potrai neuk kerja. Lôn Teungku meu'ah, nyoe bak na rekaman ka lôn sampaikan. Barosa, salah seorang daripada anggota TNI ya, meurumpok ngon lôn. Nan teupeue peugah lé TNI, salah seorang anggota ya, oknum lah kita jadikan, bèk enteuk sang-sang ka mandum TNI kon. Salah seorang dari mereka, dia masih bertugas, masih dinas. Ipeugah lé teuntara nyan bak lôn, "Pak Ustadz, saya sering mengikuti dakwah Pak Ustadz. Pak Ustadz berani ya?" Lôn peugah, kalau untuk menyampaikan kebenaran, sama siapa kita mesti takut? Bukankah tempat kembalinya kita nanti di hadapan Allah? Ikeu Allah tengok, "Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Semua akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Saya tidak pernah takut. Selagi yang sampaikan itu adalah kebenaran agama. Ipeugah lé teuntara nyan, Bapak TNI itu menyampaikan kepada saya, "Pak Ustadz, lanjutkan perjuangan agama. Sampaikan kepada umat, kami ada di pihak Pak Teungku." Ipeugah lé teuntara nyan. Nyang cukup terharu lôn, itanyong lé teuntara nyan bak lôn. Nyoe neudeungoe Teungku. Itanyong lé teuntara, "Pak Ustadz, boleh saya bertanya ya?" "Boleh, boleh. Mau nanya apa, Pak?" "Kenapa orang Aceh benci kali sama orang Jawa?" Lôn ulang. Itanyong lé teuntara nyan bak lôn, "Kenapa orang Aceh benci sekali sama orang kami Jawa?" Mai droe kuakai pileue bacut. Kupeugah ilôn, sebenarnya kalau secara pribadi nggak ada. Nggak ada kebencian itu antara kami rakyat Aceh dengan orang Jawa, nggak ada. Itu nggak ada. Tapi kenapa begitu lihat orang Jawa kok kayaknya orang Aceh ini benci ya? Tidak, secara pribadi tidak ada persoalan. Maka ini perlu kita tuntaskan. Lôn peugah bak prajurit TNI nyan, "Pak, coba kita kenang sejarah mencatat bahwa berapa banyak terjadi hilangnya nyawa di Aceh. Pertumpahan darah yang dahsyat terjadi di Aceh," kupeugah. Ini kan umumnya di pihak TNI, itu kan umumnya mayoritas kan orang kita Jawa, lôn peugah. Maka dari situlah kebencian itu timbul. Seolah-olah kalian itu datang untuk menyiksa orang Aceh. Inilah punca permasalahan. Dari mana terjadi permusuhan antara Aceh dan Jawa? Nyang keuhinoe. Makanya saya sarankan kepada kalian, lôn kheun bak teuntara nyan, "Pak, memang benar, aparat-aparat negara, kepolisian, dan juga TNI ini aparat negara, aparatur negara ya. Artinya kalian itu benteng dari pertahanan negara. Itu benar, benar. Tapi cobalah, jangan selalu kalian ini dikambinghitamkan. Kalian itu punya, apa kheun, punya jasa, punya kekuatan, punya dedikasi, punya apa, didikan. Mungkin saja, apa mungkin kalian ini menjadi benteng bagi penguasa-penguasa yang zalim? Mereka yang ingin merongrong, menginginkan kekuasaan dengan cara yang zalim, dengan cara yang batil, mereka pergunakan kalian sebagai benteng mereka. Jangan mau." Kupeugah bak awaknyan. Lôn peugah laju. Ini contohnya sekarang. Iya kan? Sekarang masalah pulau dicaplokkan, bangkit rakyat Aceh. Nanti pejabat-pejabat pemerintah pusat itu telepon bahwa kalian menjadi benteng. Terakhir, kalian ini dibenturkan lagi. Terbentur lagi antara TNI dengan rakyat. Terbentur lagi antara kepolisian dengan rakyat. Nyoe keuh nyoe sabe-sabe yang dibenturkan oleh pemerintah. Kalian sebagai aparatur negara dengan kami rakyat. Yang alhasil kami rakyat membuanglah kebencian kepada kalian yang mengambil manfaat pemerintah-pemerintah di pusat. Mereka pejabat-pejabat negara yang mengambil manfaat, sementara yang menanggung resiko kalian. Nyan lôn bri kesadaran kepada mereka. Ureueng syik nyang meutuah yang berbahagia. Nyoe kebijakan-kebijakan pemerintah tolong disortir kembali. Bèk lé peulahé kebijakan-kebijakan Fir'aun, bèk! Nyoe teuh taeu Teungku meutuah beuh, taeu. Maka jih lôn kupeugah, andai kata saya mengajak rakyat Aceh, andai kata kuajak lom rakyat Aceh, ya, taleueng bendera referendum, tajak keudeh u Banda Aceh mandum, sapeue pakat. Pat ka ileuho-leuho, pat ka icok pulang, ka ijak rampas pulo geutanyoe, ya, tacok laén tapeupisah droe teuh keudeh ju keudeh. Nyan Teungku meutuah, ilôn yakin, ilôn yakin. Meunyoe na persentase, yaitu rakyat Aceh yang setia kepada bangsa, 100%. Ék yakin neutrok ban 100% u Banda Aceh? Ék yakin? Gata teumanyong bak manyét, ka meuninggai ku? Na ureuëng 100% di Aceh, tapakat keudeh u Banda Aceh, tagleueng referendum. Nyoe contoh. Miseue, andaikan tapeugét referendum, tapakat ubena ureuëng Aceh pusoh mandum keudeh u Banda Aceh. Ék na 100% ureuëng jak? Lôn yakin meunyoe na 30% teuk. Nyang 70, meu'ah, nyang 70. Perangkat desa ka keunan. Perangkat desa, meu'ah, nyoe meu'ah lé. Karena kenapa? Karena dalam struktur pemerintahan termasuk Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, sekdes, tiep dusun, nyan kan mandum struktur pemerintahan. Ka pasti ka keudeh mandum. 30 keudeh u Banda Aceh, 70 han jak. Nyang bak 70 nyan, karô. Penerima BLT ka keunan. PKH ka keunan. Bansos. Hai tem jak lé nyan. Bai kheun puta referendum, referendum, itimbak maté tem taduek jinoe teuh, thèe meurumpok PKH ka jeuet. Ka nyan. Hai tem lé, nyang meuseutia, beubeutôi-beutôi meuseutia. Maka lôn peugah ureuëng syiek lôn, droeneuh Bapak Geuchik, droeneuh perangkat-perangkat desa, marilah kita bersatu semuanya. Di mana pun kalian berada, kalian menduduki kursi pemerintahan gampông sebagai Bapak Geuchik, sebagai Bapak Sekdes, perangkat tuha peuet, tuha lapan, memang beutôi. Secara hukum, administrasi, atau segala kinerja pemerintahan, kita semuanya tunduk ke pemerintah pusat. Beutôi, nyan hana pat taneuk peusalah. Cuma, droeneuh posisi pemerintahan di Aceh. Bék neudukong pemerintahan yang datangnya dari pusat, kalian rela untuk tagilha takue bansa. Nyoe sabe kupeugah dalam dakwah. Nyang neudukong pemerintahan droe teuh di Aceh, berikan dukungan, mari sama-sama taboh pikiran Teungku untuk sama-sama tapeukong pemerintahan di Aceh. Contoh, contoh. Putra na kegiatan, putra na kegiatan umpamanya di Aceh. Berikan dukungan. Oh, na itamong program-program baru dari Jakarta. Kira-kira ini bertentangan dengan syariat, kan? Tolak. Tolak. Tidak semestinya semua program dari pemerintah wajib kita jalankan. Tidak semua. Tidak semua tu. Maka ingat, nyoe na lôn deungoe isu, na lôn deungoe isu, ada program koperasi desa. Na itamong keunoe? Halo? Nyang ka takam cakap keumpeuen ka na toe lé. Maka jih nyoe keu nyang yo aku bansa geutanyoe. Nyan koperasi nyan Teungku meutuah, hareuem itamong u Aceh, hareuem. Neuteuken sigoe haba kèe lé nyoe hana teunang nyoe. Nak tanyong bak ulama-ulama lé, nyan ineuk peubajeueng teumadum nyan, ineuk yue pajoh riba bak geutanyoe, bèk neucok. Watèe phon tateurimong, nyoe inoe mantong ka goyang, oh, nyoe ka goyang, nyoe bicok lé péng, kiban beugöt. Nyang ureueng inong beuneupatéh lôn, enteuk sampoe trok rumoh pép-pép. I panitia, lheuh pat icok Teungku model nyan, nyoe hanjeuet, jéh hanjeuet. Meunyoe dumpeue beujeuet, baroesa sie kureubeuen bèk neusie lé leumo Teungku, neusie bui, ngak jeuet. Nyang namanya hareuem, walau péng keudeh. Hai Teungku, ijok 3 miliar sapo rata gampông, ijak uet riba Teungku. Ijak meuzina ngon ma teuh basa Aceh. Nyan contoh ukeue nyoe Teungku. Maka talakèe keupada Bapak Geuchik, droeneuh sibagai peumeurentahan gampông, droeneuh Teungku Imum, droeneuh peurangkat-peurangkat desa, buat keubijakan. Tolak koperasi desa hanjeuet tamong u Aceh, karena nyan riba. 5% Teungku. Memang itu murah, itu persennya itu murah nanti kita ambil. Hai Teungku, bèk 5%, nol koma tetap riba. Ilôn lam kitab Jawoe bèk salah lôn thôn 2011. 2011, meuteumé keudroe lôn lam kitab Jawoe. Meunyoe droeneuh ragu, insya Allah, lôn woe nyoe lôn seutôt kitab peue teuk lôn peugah nan bak droeneuh. Tapi demi Allah, lôn teumé keudroe, meutuléh lam kitab Jawoe, setali engkau memungut riba. Setali meunyoe bahasa Jawoe taboh ju makna geutanyoe 50 rupiah. 1000 hanjeuet, 1000. Setali engkau memungut riba, sama ianya berzina dengan ibu kandungmu di depan Masjidil Haram. Nauzubillah. Bahaya, Teungku. Bahaya. Bèk neutôk. Nyoe keuh inoe lôn keuneuk sagai keubijakan dari peumimpin Aceh. Bèk droeneuh galak duek keu peumimpin, tapi meunyoe neujak peutamong maksiet, berarti droeneuh hanjeuet keu peumimpin, Teungku. Ilôn bisa kugaréh. Meunyoe na nyang teurimong péng koperasi desa nyan berjalan di Aceh, gampông nyan dipimpin oleh Fir'aun laknatillah. Neutuléh dak? Soe nyang cok-cok, berarti Fir'aun.